I m'en va vos racontar una istoèra. Oh, mais qué collection! Qu'est-ce que c'est que ces taches blanches ? Va voir cet employé. Et dis-lui que le coût du nettoyage de la route sera retenu sur son salaire. Hé, on es-tu partit, mijo? I va hèn le hoé. Qui m'a volé ma bourse? Ma bourse e mes 100 échus. Ben, qué collection! Pas de problème, i a un iPod.